Hah? Iyolah. Iyolah, dia sama. Hah? Iyo. Kasihan katanya. Hah? Iyo. Bini pangulu. Iyo, kan iyo. Iyolah. Iyo. Eh, kau andai, Wak. Iyo, andai. Bundo kanduang. Bundo awak kan? Tapi kadang kalau nak kata, "Yo, indak," itu kadang. Lah.